Neus Henri Cardiner, c'hwi zo ur paotr ur mailh war ar chouchenn hag ar chistr. Ya. Penaos 'peus kroget d'ober chistr da gentañ? Ah, gober chistr, bet oan yaouank me 'm eus gwell gober chistr fall, gant aoùloù gant forzh petra. 'Vit ar chistr, aoùloù brein, aoùloù bep seurt traoù ha me 'ma lâret deoc'h mammoù amzer, me ese gober gwelloc'h. Ha c'hwi 'peus graet gwelloc'h neuze? Me 'm eus ese gober gwelloc'h met n'eo ket ma-unan peogwir emaomp c'hwec'h. C'hwec'h den oc'h ober chistr gant aoùloù o tont deus… Gant aoùloù a zo 'n em despunet, a zo bromvet gwet chistr mat. Met 'ba Bertiano kozh, lod all a oa ket voaien d'ober chistr mat 'ba Bertiano kozh. Lod all 'ba Poufier kozh 'vez ket gwech soubenn vat hein, met 'ba Bertiano kozh eo moaien d'ober chistr mat. Met 'vez gwech eo mat. Ah ya. Ha pet barrikenn 'vez graet bep bloaz neuze? Oh, war-dro 20. 20 barrikennad. Ha se ra pet boutailhad? Oh, ben, peche me konto, hein, 200 tanter. Da pep barrikenn, bon, 5000 boutailhad bennak 'vez disponibl à peu près. Ah ya. C'hwi 'peus graet neus chistr 'raok ober chouchenn? Ha penaos ho peus kroget d'ober chouchenn? Oh ben dre zo à peu près memes tra. Ben oamp deuet da Skaer omp zo 16 bloaz zo, oamp renk un ti a oa d'un taol gwenn en face. Just ba dirak d'an tier ha da ziboa eo zo chomet ha bon ha ma parti d'an dreuz quoi. Aha. Hag penaos 'peus graet evit deskiñ gober war-dro ar gwenan? An abeilh. Ar ruch, ha tout penaos 'peus graet? Ah me 'ma diskouet gant un a oui un tammig muioc'h evit dimp. A oa e-han Dédé Kersulec ha 'na diskouet gant Gilbert Salin, matren dreuz Landronneg Bretiet. Ha bon, an traoù a chom moz a-walc'h, me zo bevet e ober staj ya, ouzhpenn de Ouessant. Ah ya? Ba Gwennoù du da Bretagne, Conservatoire de la Baie Noire Bretonne. Ah ya, ba Nezeus-sa, ba Ouessant. Ba Ouessant. Ha mo matret mo bet dek gwech betek Badus, ha me diskouet bern traoù ga Badus oa traoù tud a oa solid, tud a oa a ouia kalz traoù, ha memes diskouet mos ha lec'h oa aesoc'h dimp gober badier pezh 'neus diskouet Badus. Neuze graet 'peus mel da gentañ ha chouchenn ar lec'h. Ha chouchenn ar lec'h, ya. Ben oa kreñv mel, ba 'vez a gwenn drailhek muioc'h quoi. Ah ya. Ha bloavezhioù zo 'peus bet chouchenn kentoc'h penaos 'peus lavaret tuchant e oa dous pe sec'h? Pe sec'h, ya. Ya. Ha sec'h 'peus bet ur priz ba, ba Trevarz. Ba Trevarz. Ah ya. Ah, ya. Ha chouchenn dous a blij d'an dud, a blij muioc'h. Muioc'h, ya. Muioc'h d'an dud. Muioc'h d'an dud, ya. Ha pegez 'vez graet ar chouchenn neuze? Petra eo an doare, ar mod d'ober? Ba, lec'h 'm eus dorn a vez gwech gant mel, gant dour ha maen. Ha ret eo kaout daou vloaz, tri bloaz a-raok kaout ur chouchenn? Oh, pas, bloaz en général, mais hem zo taol oa e chomion pellañ, bioc'h te a ket sklaer non, mais bon, ma deuont sklaer, ma eo propre quoi. Zo moaien de... Ha pegeit amzer e c'hell chom ar chouchenn bar voutailh? Oh, bloavezhioù? Tri bloaz par bloaz. Tri bloaz par bloaz. Ar lec'h n'eo ket oh, ket mat. Oh, ma treuz, ma hem zo mat, ma bon zo mat, quoi. Mais bon, ma ket daou d'ar no rebelle. Mais non, n'hall ket gwendro. Oh, pas.